1896 bisini 11 December bubagra Birchandra Manikya thimani ulo Radha Kishore Manikya Tripurani bubagra angkha 1897 bisini 5 March Agartalao kaisa kotorma panda khalaimani bising tui bubagra Radha Kishore Manikya Tripurani bubagra maisao asukha Sottogramni British Commissioner ma khobui kwbangma lukorok a pandao manjak phaikya 1899 bisini 8 February o Radha Kishore Manikya bini bwsela Birendra Kishore no yobra swnei saklaikha phiaba o saklaimani against o bini bufayung Boro Thakur Somarendra Chandra Devarman British court o case khlaikha Somarendra Chandra Devarman bini bufayung phano bufa khoroksano buma alka alkani bwsa court o case khlaiphano Somarendra Chandra Devarman aro sianai thangkha Birendra Kishore no yobra swnei British rokbo gosiui nakha Somarendra Chandra Devarman Tripura o tongkhe Radha Kishore Manikya ni against o bising sukili phano segui tongui mano abo hai henei wansogui bo 1904 bisini Asar talni 11 tarigo kaisa dagimungni bising tui Somarendra Chandra Devarman no Tripura ni kariui rohorkha Radha Kishore Manikya bubagra ingyasini yobra spot tongphuruno kwbangma samung tangnani kwrung ongjak bo bubagra wngma ulo kwbangma samung bwtangrok tangnani sengkha 1898 bisio kerong swnamthani kaisa committee katalkhe chawi khajakha kahangkhe administrative chalok thokna bagui agifuru kaitham division tongmani abono bangrei kaiba swnamjakha kaini division katalni habanok swnamjakha bilunia bai khowai agifuru sipairokno tax eba rajoswoni rangrok ma thumo abono sekagui rang thumnairokno alka tai sipairokno alka khe janija department khe khagui rwkha Hukbar eba agriculture by industry nobo janija department khlaijakha mineral resources eba habisingni manai naitogui karina bagui kaisa geological department bo khulokjakha bolongtai khiklai tonjak jaga thairok hukbar khlaithani o phan rwjakha haste granangui jaga thaini survey khlaijakha Tripura o khwtung swnamnani bai ritarnani samurokno taibo kusugo tisana bagui kasipuro a samungno srwngnani sepsa bwrkha bubagra Radha Kishore Manikya ni molo 1901 bisio Tripura hao nangmasuk wati phayani bagui hukbar khlaiman lalia wngma bai hasuk kamini lukurok masaya manungya wnglaikha Radha Kishore Manikya afuru projarokno rangnaya oino jathai nungthairok bakha ulo hukbar khlainairokno maisilirok bakha abono karibo hukbar khlainairokni bagui agriculture loan nananibo sepsap khlai rwjakha aboni ulo 1906 bisio haino haiwati waya wngukha Afroke kami hasukni lukurokno salkisani bagui tax eba khajana rwna nangya khlaijakha projarokno kuchuk beremni rungsrung rwna bagui 1901 bisini July talo Agartalani Umakanto rwngnokni bisingono kaisa college khulokjakha phiaba British rok pressure rwma bai tai Calcutta University bo o college no gosimung riya wngma bai a college no mwthagui marwkha 1904 bisini August talo Norok a video no nugya kohonki o video nai mano bubagra Radha Kishore Manikya Kumilani Victoria Memorial College sanamthani o rangrok subakha Minister Umakanto Das ni mungui Agartala High School no bumung selaiui Umakanto Academy hinui mung rwkha 1904 bisini 21 February o bubagra Radha Kishore Manikya ni langmao samung khlailyangmani asuk bai payakho aboni tai khaksa Laibuma saiman laifenai next video o tini ni bagui asuk nongsinai jotono hambai।